Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Базонгӕ ут Паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Ирон адӕмы историйы иуыл уӕззаудӕр бонтӕй сӕ иу дыууынӕм азты геноциды амӕттӕгты рухс нӕмттӕ мысдзысты нӕ республикӕйы. Бынтӕ райрӕзт иудзинад Цӕгат Ирыстоны официалон ӕгъдауӕй байгом рухстауӕн сесси. Цӕттӕ сты рауагъдон изӕрмӕ. 14 аив фӕлыст чызджы цыргъ гауызмӕ рахиздзысты модельер Бекъойты Хохы хуыд уӕлӕдарӕсы. Хицауады сӕрдар Хъамболты Марат йӕ кусӕгон балцы фӕлгӕтты Цхинвалы районмӕ бабӕрӕг кодта Тбилисы медицинон амбулатори ӕмӕ базонгӕ кусджыты куысты уавӕртимӕ. Федта медицинон-техникон ифтонгад, аныхас кодта персоналимӕ. Хицауады сӕрдар банысан кодта, хъӕууон цӕрджыты ӕмбӕлон медицинон ӕххуысӕй сифтонг кӕныны хъуыддаг кӕй у сӕйрагдӕр ӕмӕ радта къорд хӕслӕвӕрды цыбыр ӕмгъуыдмӕ куысты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны тыххӕй. Хъамболты Марат бабӕрӕг кӕндзӕн нӕ республикӕйы иннӕ районты дӕр ӕмӕ бынаты базонгӕ уыдзӕн хъӕууон цӕрджыты проблемон фарстатимӕ. Что у вас есть передовое и ничего не хватает? Сколько человек работает? У нас много чего не хватает. В коллективе у нас 22 человека. 22? Да. Обслуживаете какое количество людей? Где-то 700 человек. Последний раз что вам приобретали? Последний раз мы ничего не приобретали, но мы сейчас просим насчет нашей машины. Мы ее хотим. Одна машина? У нас одна машина, да. И Какого года она? 2008 года. Вот, и постоянно у нас с ней проблемы. Ремонтировали сами. Это было, когда я пришла сюда работать в 21 году. А как с лекарствами обстоят дела? Ну вот с лекарствами у нас как бы сейчас лучше. Вы думаете о здоровье людей, а с машиной мы разберемся. Я хотел сказать, вы подготовьте, что вам надо, но я смотрю, начиная от элементарного ремонта, вам нужно все. Спасибо. И вам спасибо, что навестили нас. Я очень рада. Спасибо. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Фыдракӕнд аразджытӕ ӕфхӕрд куы нӕ рцӕуынц, уӕд та уый ногӕй фӕлхатт ӕрцӕуы. Ацы хъуыддаг афтӕ кӕй у, уымӕн ӕвдисӕн дыууынӕм азты Гуырдзыстон ирон адӕмы ныхмӕ цы геноцид сарӕзта, уымӕн ӕмбӕлон аргъ кӕй не рцыд, уый фӕстиуӕгӕн та нӕуӕдзӕм азты райдианы фыдракӕнд фӕлхатт ӕрцыд. Ирыстоны адӕмӕй никуы ферох уыдзысты уӕды тугкалӕн цаутӕ ӕмӕ та сӕ радон хатт мысдзысты нӕ республикӕйы. Ӕрвылаз дӕр нӕ республикӕйы мысынц ирон адӕмы геноциды азарӕй бабынуӕвджыты рухс нӕмттӕ. Хуссар Ирыстоны историмӕ сӕ хъысмӕт ӕнустӕм хаст ӕрцыд куыд иуыл фыдохдӕр датӕтӕй сӕ иу, афтӕ. 1909 азы трагикон цаутӕй рацыд ӕнусӕй фылдӕр, фӕлӕ уыцы хъӕдгӕмттӕ абоны онг дӕр нӕ адӕмы мысынады баззадысты уӕззау ӕмӕ тугӕйдзаг цаутӕй. Ацы датӕ ирон адӕмы истори у иууыл трагикондӕр, ссис нӕ национ сӕрибардзинады ӕмӕ хиӕмбарынады сӕрвӕлтау бафидгӕ стыр аргътыл дзурӕг, банысан кодта культурӕйы министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Мамиты Григори. Куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй дыууынӕм июны мах нысан кӕнӕм ирон адӕм иууылдӕр геноциды бон. Хъыгагӕн, нӕ истори изӕгӕсты ахӕм бонтӕй, трагикон бонтӕй. Ахӕм бонтӕ куы рох кӕнӕм, уӕд мах сомбоныл нӕ бон нӕу журын. Курӕг дӕн, цӕмӕй адӕм кӕмӕн план кӕны, йӕ бон кӕмӕн у, уыдон иуылдӕр ссӕуой ӕмӕ иумӕ ӕрымысӕм уыцы мӕгуыртӕ ӕмӕ ашы бон. Мамиты Григорий ӕрдзырдта мысӕн акцийы программӕйыл. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм мадзӕлтты сӕйраг нысан у аудын ӕмӕ бахъахъхъӕнын нӕ историон мысынад ӕмӕ йӕ фидӕны фӕлтӕртӕм адӕттын. Ӕнудӕсӕм июны иуӕндӕс сахатыл 13 къамары кӕм ныгӕдысты, сӕ сырд кӕм ис, уырдӕм ссӕуджыстӕм, цӕмӕй сыл дидингуытӕ сӕвӕрӕм сӕ уӕлмӕрды. Ӕнудӕсӕм июны ма киноконцертон зал Чермены уыджынис кинойы равдыст Ирон Вандея, кӕцы ист ӕрцыдис 10 азы размӕ. Июль-иумӕ аст баказыджынис ацы кинойӕн Ленингоры, Знауыры, Залы районты. Ацы мысӕн бон нӕ республикӕйы органты уагъд ӕрцӕудзысты номарӕн бакуывдтытӕ. Дыууынӕм июны та 12 сахатыл уыджынис общенациональная минута молчания. Уый фӕстӕ та уыдзӕнис поминальный звон в храмах республики и поминальное богослужение по жертвам геноцида осетинского народа. Ацы бонты хъусдарды бын сты ӕрмӕст 1902 азы цаутӕ нӕ, фӕлӕ ма 22 июны нӕ республикӕ мысдзӕн Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты райдайӕны бон. Хӕсты фӕмардуӕвджыты обелискы раз мысдзысты Райгуырӕн бӕстӕйы рухс фидӕны сӕрвӕлтау йӕ цард нывондӕн чи рхаста, уыдон рухс нӕмттӕ дӕр. Хуриты Дарья, Медойты Ринат, Тадтаты Заринӕ, информацион рагъд абон. Мадзалы райдианы айзӕлдысты Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы гимнтӕ, Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты цымыдистӕ бахъахъхъӕнын ӕмӕ историон-культурон бастдзинӕдтӕ сфидар кӕныны нысанӕн проект «Бынтӕ. Райрӕзт. Иудзинад» абон цытджын уавӕры байгом Цӕгат Ирыстоны. Мадзалы фӕлгӕтты ма сессийы уӕнгтӕ хайад райстой дискусситы ӕмӕ мастер-классты дӕр. Уӕрӕхдӕрӕй нӕ уацхӕссӕг Базарты Стеллӕ ӕрмӕджы. Дзӕуӕджыхъӕуы официалон ӕгъдауӕй старт лӕвӕрд ӕрцыд рухстауӕн сесси «Бынтӕ. Райрӕзт. Иудзинадӕн». Мадзалы цытджын церемони райдыдта паддзахадты сӕйраг символтӕй Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны гимны зӕлтӕй. Уӕрӕсейы Федерацийы президент администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕджы номӕй сессийы хайадисджытӕн хорз куысты фӕндиӕгтӕ загъта Алексей Романов. Я рад, что имею возможность сейчас довести приветствие Сергея Владимировича Кириенко для столь серьезного собрания, для всех тех, кто принимает участие в просветительской сессии. Дорогие друзья, приветствую вас на открытии просветительской сессии «Наследие, развитие, единство». Сегодня в Владикавказе собрались люди, глубоко осознавшие, что защита Родины, преданность Отечеству неизмеримо выше личных выгод и материальных благ. Именно вы, пройдя через тяжелые испытания в зоне специальной военной операции, продолжаете служить своей стране личным примером, накопленным опытом и конкретными делами на благо общества. Республикӕ Хуссар Ирыстоны президенты номӕй сессийы хайадисджытӕ ӕмӕ уазджыты размӕ ныхасы рацыд президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕджы фыццаг хӕдивӕг Цоциты Сӕрмӕт. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы мадзал у нӕ иумиаг историон рӕстдзинад бахъахъхъӕнын ӕмӕ ног фӕлтӕртӕ хъомыл кӕныны хъуыддаджы вазыгджын къахдзӕф. Всех нас в этом зале объединяет любовь к Родине. Каждый здесь своим трудом, своим мужеством и верностью долгу служит Отечеству, вносит свой неоценимый вклад. Ваш жизненный путь является примером стойкости, ответственности и беззаветного служения Родине и народу. Благодаря вашему подвигу, самоотверженному труду и преданности своим принципам были заложены основы мира, безопасности и развития, которыми мы сегодня все пользуемся. Наш долг не только хранить память о ваших заслугах, я в первую очередь обращаюсь к нашим ветеранам, но и передавать этот опыт молодому поколению. Это на сегодняшний день критически необходимо. Уверен, что сегодняшний форум станет площадкой для содержательного диалога, обмена опытом и выработки новых инициатив. Цытджын церемонийы кӕрон йӕ хайадисджытӕ ӕрӕвнӕлдтой активон куыстмӕ. Дискусситы модератор раныхас кодта программӕ «Время героев» рауагъдон Константин Аксенов. Экспертты сконды уыдысты Хуссар Ирыстоны минӕвӕрттӕ дӕр. Историон мысынады центры къухдариуӕггӕнӕг Зассеты Жанна, фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Джиоты Ӕхсар ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны парламенты депутат Сиукъаты Алымбег. Мадзалы программӕ уыд конкретон хӕйттӕй конд: дискусситӕ, уынаффӕтӕ, мастер-класстӕ. Уыдоны сессийы уӕнгтӕ райстой активон хайад. Четкъоты Регина, Биазырты Стелла, Туаты Давид, информацион рауагъд абон. Сабиты дыккаг хӕдзар сабидон, уыдон ам ӕрвитынц боны фылдӕр хай ӕмӕ сӕ хъомылгӕнджыты бауарзынц ныййарӕг мадау. Рӕвдауӕндонмӕ алы райсом дӕр рӕзгӕ фӕлтӕр уайы райзӕрдӕйӕ. Уыдонӕн ам ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй ӕрвитой амондджын сабидуг. Ӕнудӕсӕм цӕхӕрадонмӕ фӕуазӕг нӕ исӕн къорд ӕмӕ ӕхцондзинад райста сывӕллӕтты цины ӕнкъарӕнтӕй. Ӕнудӕсӕм рӕвдауӕндон йӕ дуӕрттӕ байгом кодта 2025 азы ноябры мӕйы ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ ссис сӕ дыккаг хӕдзар 80 сывӕллонӕн. Ам алы бон дӕр йедзаг вӕййы ног фӕлтӕрддзинӕдтӕй, ахуыртӕ та уагъд цӕуынц хъазӕн хуызы, ӕххуыс кӕнынц фантазимӕ хъуыдыкӕнынад рӕзын кӕнынӕн. Рӕвдауӕндоны уӕлдай хъусдард здӕхт цӕуы ӕрмӕст сывӕллӕтты хъомылад ӕмӕ ахуырмӕ нӕ, фӕлӕ сын ӕнцонвадат уавӕр ӕмӕ сын сӕ рӕзтӕн ӕмбӕлон уавӕртӕ саразынмӕ дӕр. Ахуыргӕнджытӕ тырнынц алы сывӕллонимӕ дӕр иумӕйаг ӕвзаг ссарынмӕ, ӕххуыс сын кӕнынц сӕ фадат дӕр ӕргом кӕнынӕн ӕмӕ сӕхи ӕнкъарынц стыр, хӕларзӕрдӕ къорды хайӕ. Мӕ сӕйраг нысан у, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕхи ӕнкъарой сабыр, ныфсджын, алы райсом дӕр къласмӕ цӕугӕйӕ амондджын уой, банысан кодта рӕвдауӕндоны сӕргълӕууӕг Годжыцаты Тина. Мы ведем запись, у нас постепенно наполняются дети, группы почти укомплектованы. У нас очень хорошие педагоги, они со стажем работы и любят свое дело. Я верю, что можем создать здесь место, уютное место, безопасное пространство, где каждый ребенок будет с радостью сюда ходить, познавать мир и будет готовиться к большой школьной жизни. Цӕмӕй сывӕллӕттӕн алы бон дӕр уа ног раиртӕстытӕй йемыдзаг, уый тыххӕй ам арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, ӕнцонвадат къластӕй нырыккон ахуырадон хъазӕн фӕзты онг. Сад у нас оборудован в соответствии с современными технологиями. В каждой группе у нас интерактивные доски, современная техника, что это помогает вовлекать детей в образовательный процесс. Наш двор с игровыми зонами, где предусмотрено безопасные игры для детей, ведется видеонаблюдение групповых и дворовых территорий. Рӕвдауӕндоны уӕлдай хъусдард здӕхт цӕуы сывӕллӕттӕн хӕринаг аразыны хъуыддагмӕ. Ам зонынц, рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ахсджиаг цы у, ӕрмӕст сӕ адджын кӕй нӕ хъӕуы, фӕлӕ ма хӕрзхъӕд ӕмӕ витаминтӕй конд хӕринаг дӕр. Уымӕ гӕсгӕ ӕрвылбон дӕр сӕ цӕст дарынц менюйы нывӕзт ӕмӕ хӕринӕгтӕ цӕттӕ кӕнынмӕ. К питанию мы тоже подошли ответственно. У нас составлено десятидневное меню с нормами Санпина. Здесь мы контролируем свежесть продуктов. У нас трехразовое питание. Каждый день у нас ребенок получает мясные и рыбные блюда. На полдник им часто готовят выпечку, пироги. Мы этот процесс контролируем. У нас есть бракеражная комиссия, также медсестра и повара каждодневно снимают пробу блюд. Также есть родительский контроль, где каждый родитель, любой родитель может прийти в пищеблок в спецодежде и оценить процесс приготовления пищи. Алы къордӕн дӕр ис йӕхи ӕрвылбонон фӕтк: хӕрдӕй райдай ӕмӕ мадзӕлттӕ, улӕфт ӕмӕ хиирхӕфсӕнтыл фӕу. Ӕмӕ сывӕллӕтты худгӕ цӕсгӕмттӕй бӕрӕг у, ам сӕ зӕрдӕмӕ кӕй цӕуы. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы Ошы садик. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы садикы хъазын мӕ ныв кӕнын. Курбаша аваджи бохары бода вкусный каша. Стӕй та хъазгӕ кӕнын бода. Садикы тынг уарзын ныв кӕнын мӕ хъазын ме мбӕлттимӕ. Абон рӕвдауӕндон дарддӕр кӕны йӕ размӕ цыды фӕндаг, аразы ахӕм бынат, цыран сывӕллӕттӕн сӕ бон у ахуыр кӕнын, хъазын ӕмӕ алы бон дӕр ӕхцондзинад исын. Ӕмӕ нӕ куыст раст фӕндагыл кӕй цӕуы, уымӕн ӕппӕты хуыздӕр бӕлвырдгӕнӕнтӕ сты сывӕллӕтты зӕрдиаг худт ӕмӕ цины хъӕлӕба, кӕцытӕ ӕмзӕлынц ӕрвылбон дӕр. Алина Алфимова, Бететы Али, Мӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Сӕйрагдӕр у адӕймаджы индивидуалондзинад равдисын. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у модельер Бекъойты Хох. Йӕ хуыд къабаты 14 рӕсугъд ӕмӕ аив фӕлыст чызджы рауагъдон изӕры рахиздзысты Сырх гауызмӕ. Ныртӕккӕ йӕ архайд у фӕуынхъус ӕмӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй радзырдта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕйӕн. Алырдыгӕй дӕр эскизтӕ, хуыйӕн машинӕты хъӕлӕба, судзинтӕ ӕмӕ алыхуызон лыстӕг ӕмӕ рӕсугъд аксессуартӕ. Модельер Бекъойты Хох царды биноныг кӕны йӕ сӕры сывзӕргӕ хъуыдытӕ. Хъуымац цыбыр рӕстӕгмӕ фесты рӕсугъд ӕмӕ аив дзаума. Арӕзт цӕуы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй къуырийы фӕстӕ рауагъдонтӕ сӕрбӕрзондӕй рацӕуой сырх гауызыл. Бекъойты Хохы хъуыдымӕ гӕсгӕ изӕры дарӕс хуыйын у портрет ныв кӕныны хуызӕн. Ам сӕйраг уый нӕу ӕмӕ къабахуат куыд ӕрцӕуа, ӕнӕмӕнг у, чи йӕ скӕндзӕн, уый индивидуалондзинад равдисын дӕр. Алцыдӕр райдайы эскизӕй, уый фӕстӕ та арӕзт ӕрцӕуы къабайы шаблон, хъуымацимӕ куыст, стӕй та йӕ бахуыд. Кӕронбӕттӕны къаба хъуамӕ аивӕй йӕ бынат ӕрцахса, чи йӕ дардзӕн, уый уӕнгтыл. Верх он будет из бархата, так захотела заказчица. И плюс к тому, что выпускной это всегда вечерняя мода и вечерние платья, как правило, без атласа, без бархата, кружева никогда не обходятся. Сейчас на данный момент это платье уже почти готово. Я его сейчас готовлю на последнюю примерку, чтобы уже определиться окончательно. Ныр 9 азы дӕргъы республикӕйы рауагъдонтӕ сӕ изӕры къабаты хуыйын бахӕс кодтой фӕлтӕрдджын дизайнер-модельер Бекъойты Хохӕн. Ацы аз дӕр та бренд Бекъоев Collection-ы сырх гауызмӕ рахиздзысты 14 рӕсугъд ӕмӕ аив фӕлыст чызджы. Сӕ дарӕстӕ хуыйын ис кӕронбӕттӕн этапыл. В этом году я не набрал много заказов, потому что у меня есть еще параллельные проекты, над которыми я работаю, и по времени я не успевал отшить больше, чем, допустим, в прошлом году. Как правило, выпускные платья я шью все вместе. То есть не бывает так, что я возьму одно, закончу, потом приступаю ко второму. Я все раскраиваю вместе, все делю по цвету, по ткани. Там бывают, когда если есть, допустим, три черных платья, я их шью одновременно. Бекъойты Хох развӕлгъау никуы раргом кӕны йӕ бахӕнгӕ куысты фӕстиуӕг, цалынмӕ чызджытӕ сырх гауызмӕ нӕ рахизынц, уӕдмӕ. Уый ӕрмӕст интригӕ бахъахъхъӕнын нӕ нысан кӕны, фӕлӕ ма ахъаз у, цӕмӕй ӕмхуызон къабатӕ хуыд ма рцӕуой. Йӕ паддзахиуӕг кӕнӕг сусӕгдзинады атмосферӕ, цыран алы клиентмӕ дӕр ис индивидуалон ахаст. Как правило, когда заказчик приходит, он хочет тоже отшить платье, мы с ним встречаемся, он приносит референс платья, да, то есть какого будет, какой он хочет видеть на себе фасон. Мы вместе садимся, если этот фасон, я считаю, что не подойдет определенной девушке, я ей говорю, что давай попробуем что-то другое. В 99 случаев все прислушиваются, потому что они знают, что я в этой профессии работаю уже больше, и, наверное, поэтому они больше прислушиваются. И, в принципе, у меня нет цели сделать что-то хуже, чем, допустим, они принесли. Бренд Бекоев Collection-ы бындурӕвӕрӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ клиенттӕ арӕх ӕрбацӕуынц цӕттӕ хъуыдытимӕ. Хъуымац та ӕрбахӕссынц дизайнеры рекомендацимӕ гӕсгӕ. Из года в год, как правило, ткани особо не меняются, потому что все больше обычно заказывают, конечно же, из атласной ткани, бывает и бархат, но в этом году было очень много кружева, кружево красивое, вышитое, и поэтому в этом году я могу сказать, что больше будет кружевных платьев. Бекъойты Хох хуыйы изӕры дарӕстӕ, кӕцытӕ къуырийы фӕстӕ ӕрттивдзысты сырх гауызыл. Кӕронбӕттӕн фӕлгонц хъуамӕ уа ирд ӕмӕ ӕнӕферохгӕнгӕ, кӕд ӕвзонг чызджыты хицӕн кӕндзӕн иннӕты хсӕнӕй. Уый та алы хатт дӕр бафты Бекъойты Хохы къухты. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Алые паруса, вот оно лето. Ахӕм фестиваль-конкурсы бӕрзонд аивадон ӕмвӕзад равдыста сывӕллӕтты ансамбль «Сӕрмӕт» ӕмӕ бацахста призон бынат. Не взонг артисттӕ сценӕмӕкӕсджытӕн бацӕттӕ кодтой цыппар номыры ӕмӕ алыварсонӕй равдыстой ирон кафты рӕсугъддзинад. Ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг райгондӕй баззад йӕ хъомылгӕнинӕгты арӕхстдзинадӕй ӕмӕ нӕ исӕн къордӕн радзырдта сӕ дарддӕры фӕндты тыххӕй. Хуссар Ирыстоны сывӕллӕтты ансамбль «Сӕрмӕты» кӕстӕр къорд Тедеты Ацӕмӕзы къухдариуӕгадӕй хайад райста масштабон фестиваль-конкурс «Алые паруса. Вот оно лето»-йы, кӕцы уагъд ӕрцыд горӕт Сочӕйы. Ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Тедеты Ацӕмӕз банысан кодта, уыдон бирӕ азты дӕргъы ӕмгуыст кӕй кӕнынц ацы конкурсы организатортимӕ, бацахстой иу дзы призон бынӕттӕ дӕр, афтӕмӕй бӕрзонд ӕмвӕзадыл равдисынц нӕ хъӕздыг культурӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ кӕстӕр къорд фыццаг хатт кӕй рахызтысты сценӕмӕ, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, уыдон равдыстой сӕ арӕхстдзинад ӕмӕ бацахстой призон бынат. За четыре танца мы взяли четыре вторых места. Я доволен детьми, я очень ими доволен на самом деле, потому что такое давление на них оказывалось. Там были сильные коллективы. Из Владикавказа Астан был, они прекрасно также выступили. И я думаю, что наши дети в какой-то момент дрогнут морально, духовно, но ничего такого не было, они выложились на все 100% и показали себя достойно. Мы достойно представили нашу республику. Тедеты Ацӕмӕз бузныджы ныхӕстӕ загъта, сӕ балцӕн сын финансон ӕмӕ организацион ӕххуыс чи бакодта, уыдонӕн. Меня очень сильно поддержали родители. Огромное им спасибо в первую очередь. Родителям, которые не просто материально это все профинансировали, но и потом вместе с детьми поехали и помогали на фестивале. Что и в воспитательной части, что и в каких-то в организационных моментах. Также я хочу выразить благодарность Алане Ивановне, главе Сбербанка. Спасибо огромное, что помогла. Фестиваль у масштабон хайад дзы райсынц Уӕрӕсейы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр регионты хореографион ансамбльтӕ ӕмӕ аивадон коллективтӕ. Не взонг артисттӕ жюрийы уӕнгтӕн фестивалы хайадисджытӕн ӕмӕ аивадуарзджытӕн бацӕттӕ кодтой цыппар номыры: Симд, Хӕххон, Чызджыты кафт ӕмӕ Авайраг. Нӕ конкурсанттӕ райгондӕй баззадысты сӕ фыццаг рахастӕй, уӕлдайдӕр ахӕм стыр сценӕмӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тыхстысты, фӕлӕ сын бантыст хорз сӕхи равдисын. Ансамблӕй конкурсы хайад райстой 49 сывӕллоны. Мах уыдыстӕм фестивалы, уыдыс мах бацахстам дыккаг место. Ӕз сӕн цыппар азы танцтӕ. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цыдысты танцтӕ, мӕ мад мӕ ӕрбакодта, мӕхӕдӕг дӕр чи фӕндыди. Фестивалы уыдысты цыппар кафты, Симгурский, Аварский мӕ Девичимӕ тынг кафыдыстӕм, бацахстыстӕм дыккаг место. Ансамбль арӕх райсы хайад ахӕм масштабон хореографион конкурстӕ ӕмӕ фестивальты ӕмӕ алы хатт дӕр ӕрыздӕхынц хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Ацы аз ма уыдон фӕнд кӕнынц Уӕрӕсейы Федерацийы ӕндӕр регионты дӕр ахӕм конкурсты хайад райсын. Оттаты Алена Куыдзеты Азӕмӕт Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Хуссар ӕмӕ Цӕгат Иры иумиаг чемпионат шахматтӕй ссис иудзинады ахсджиаг мадзал. 30 спортсмены тох кодтой уӕлахиздзау суӕвыныл, уыдон се ппӕт дӕр ӕвдыстой хурцӕттӕдзинад, фӕлӕ хуыздӕрты хсӕн вӕййы иууыл цӕттӕдӕр спортсмен. Шахматисты арӕхстдзинадӕн аргъгӕнӕг уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Нӕ горӕты Винченцойы сӕрдыгон фӕзы фыццаг хатт Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны хсӕн уагъд ӕрцыд иумиаг чемпионат тагъд шахматтӕй. Турниры хайад райстой Ирыстоны 30 тыхджындӕр шахматисттӕ алкӕцы фарсырдыгӕй дӕр 15 хъазӕджы. Шахматты федерацийы президент Саулохты Георгий банысан кодта, ацы цау хуымӕтӕг спортивон ерыс кӕй нӕу, фӕлӕ иудзинады ахсджиаг мадзал. Фӕлахисуӕвӕг суыдзӕн Ирыстоны чемпионы кадджын номхӕссӕг. Это первый объединенный чемпионат Южной и Северной Осетии по быстрым шахматам. Это мероприятие больше, чем спорт. Это консолидирующее мероприятие, это объединяющее мероприятие. И победитель будет объявлен чемпионом Осетии Алании без приставки «Южная» или «Северная». Мы несколько лет вынашивали эту идею, и в этом году, благодаря помощи Национального банка Республики Южная Осетия и лично Суслана Владимировича Бекоева, нам удалось реализовать эту идею. Ацы спортивон мадзал организацигонд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны шахматты федерацийы хъӕппӕрисӕй ӕмӕ Национ банчы ӕххуысӕй. Бекъойты Сослан арфӕ ракодта мадзалы хайадисджытӕн ӕмӕ сын схӕлар кодта рӕсугъд хъазты фӕндиӕгтӕ, хорз мидравг ӕмӕ иуыл сӕйрагдӕр та уӕлахиз. Сегодня в 21 веке, век цифровых технологий и клипового мышления, шахматы остаются островком сосредоточения и стратегического мышления. Шахматы помогают нам пока думать, потом совершать какие-то действия. Это очень ценно не то что в шахматах, но и в жизни. Всем желаю красивой игры, хорошего настроения и ждем вас всегда тут у нас в Южной Осетии. Цӕгат Ирыстоны шахматты федерацийы вице-президент Эдиты Владимир банысан кодта, ацы цау кӕй суыдзӕн шахматты спорты ног эрӕйы райдиан. И за ту перспективу, которая открывается вот перед нами сегодняшнего дня. Это грандиозное событие, на мой взгляд, которое станет началом новой эры в шахматных отношениях. У нас зарождается новый формат таких шахматных баталий. И я надеюсь, что вот это соревнование, которое сегодня стартует, оно станет действительно началом грандиозного такого шахматного будущего. Мадзалы хайадисджыты раз раныхас кодта фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Гасситы Сослан. Уый загъта, шахматтӕ фӕстаг рӕстӕджы популярондӕр кӕй кӕнынц нӕ республикӕйы. Зӕгъгӕ, ацы арфиаг хъуыддаджы стыр хайбавӕрд ис республикӕйы шахматты федерацийӕн. От имени Комитета по молодежной политике и спорту и от себя лично приветствую всех участников, всех гостей и поздравляю с открытием первого чемпионата Алании по шахматам. Шахматы как вид спорта в Южной Осетии пользуются популярностью. В этом направлении огромную работу проделал президент Федерации шахмат Георгий Шавлухов. Спасибо тебе за твою работу и за твой труд. И мы со своей стороны посодействуем, чтобы данный турнир стал традиционным. Цӕгат Ирыстоны шахматы федерацийы хӕсгӕнӕг директор Цораты Александр ныфс бавӕрдта, ахӕм мадзӕлттӕ кӕй суыдзысты регулярон ӕмӕ ӕрвылазон. Я предложил Георгию, чтобы этот формат был ежегодно во Владикавказе, в Цхинвале, в Владикавказе, в Цхинвале. Но наши, я вам скажу честно, хотят почему-то сюда приезжать все. Поэтому это, я думаю, будет не просто, думаю, я убежден, что это будет ежегодный турнир Единой Осетии, который будет выявлять сильнейших шахматистов, который будет дальше претендовать на самые высокие места. Мадзалы хайадисджыты хсӕн уыдысты куыд фӕлтӕрдджын шахматисттӕ, афтӕ ӕрыгӕттӕ дӕр. Дриаты Лана у Цӕгат Кавказы федералон зылды ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны бирӕ хӕттыты призер, афтӕ ма ӕнудӕс азы онг чызджыты хсӕн Уӕрӕсейы призер дӕр. Лана фыццаг хатт нӕй Хуссар Ирыстоны, йӕ ныййарджытӕ сты нӕ республикӕйы ацӕугӕ. Это Южная и Северная Осетия, это же один народ. Вот поэтому у нас всегда дружеские, дружественные, теплые отношения. И когда Георгий Шавлохов зовет на турниры, мы с радостью сюда приезжаем. Пока настрой хороший, видно, что уже многие шахматисты с друг другом, ну, начали уже знакомиться, общаться. Вот. И в целом настрой на данный турнир, я предполагаю, будет очень хороший. Цалдӕр сахаты ныхмӕлӕуды фӕстиуӕгӕн Ирыстоны чемпионы бӕрзонд титулы хицау бацис Тигран Назаретян. Дыккаг бынат райста Богъаты Хетӕг, ӕртыккаг бынат та Вячеслав Батаев. Цоциты Фатимӕ, Бететы Алим, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕнудӕсӕм июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон авд, ӕхсӕвы 17 градусы. Ивгӕсаст уыдзӕн Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон 5, ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй дон 2, ӕхсӕвы 16 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсаст чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 7, ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 2 ӕхсӕвы 10 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзат хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.